الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم Sayğılı ve ürmetli musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Qadir gecesi aqqında olacaqtır. Sayğılı musulmanlar, içi rahmet, mağfiret tolu olğan Ramazan-ı Şerifniñ soñki künlerini yaşar ekenmiz. Ögümizdeki üçünci avgustos, cumaertesini bazarğa bağlağan gecesine, yani mubarek Qadir gecesine sevinçnen inşallah qavuşacaqmız. Qadir gecesi, gecelerniñ eñ faziletlisi ve bir ömürge qıymettir. Oña bu üstünlikni qazandırğan ise hidayet rehberimiz Quran-ı Kerimdir. İnsanlıqnıñ ufuqında bir küneş kibi doğğan yüce kitabımız bu gecede endirilmege başlanğandır. Onıñ nuru qaranlıqlar içerisinde yönelişini coyğan insanlıqqa parlaq ışıqtır. O, ğamlı, kederli ve hasta göñüller içün şifa menbası olğandır. Oña inanğanlar Onıñ rahmeti ve şifasınen raatlıq buldılar. İşte Qadir gecesi Kelâmullahnıñ, yani Allahu Tealânıñ kelâmınıñ ürmetine biñ aydan daa hayırlı qabul etildi. Yüce Rabbimiz Qadir suresini de bunı bizlerge şöyle açıqlamaqta. Şübesiz, biz Qurannı Qadir gecesinde endirdik. Qadir gecesiniñ ne olğanını bilesiñmi? Qadir gecesi biñ aydan daa hayırlıdır. Melekler ve ruh Cebrail o gecede Rableriniñ izninen er türlü iş içün ener de enerler. O gece tañ yeriniñ ağarmasına qadar amanlıq, esenliktir. Sayğılı musulmanlar, Qadir gecesi darğınlıq, kin ve nefretten vazgeçilip, sevgi ve qardaşlıqnıñ meydanğa kelmesi kerek olğan gecedir. Bu gece renki, ırqı, tili, mezhebi ne olsa olsun, açlıq, suvsuzlıq, sıqıntı ve zulümnen cenk etken qardaşlarımıznıñ dertlerinen dost olmamız kerek olğan gecedir. Bu gece paylaşmaq, yücelme ve Allah rizasına irişmek gecesidir. Bu gecede bizge tüşken vazife, Rabbimizniñ soñsuz qudreti qarşısında acizligimizni, ebediyligi qarşısında faniyligimizni tanıp, peşman olmaq, közyaşlarımıznen Allahnıñ rahmetine sığınmaqtır. Rabbimizge bu gece açılğan ellerniñ boş qaytmayacağı aqqında Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem şu şekilde haber bere, İnanaraq ve savabını Allahtan umaraq Qadir gecesini ibadetten keçirgenniñ keçmiş günahları afu olunur. Qadir gecesini ibadetten keçirmek er şeyden evel Quran-ı Kerimniñ qadrini, qıymetini bilmeknen keçer. Qurannıñ qadrini ve qıymetini bilmek ise onıñ qurtulmamızğa vesile olğanına inanıp, yüce degerli yönelişine. hayatımıznı yöneltmektir. Qadir gecesini Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir hadisine dayanaraq Ramazannıñ 27-nci gecesinde ibadetnen keçirmektemiz. Ancaq Qadir gecesini Ramazannıñ soñki on gecesinde aran hadisinden areket etip bizler Ramazannıñ qalğan künlerini de Qadir gecesi kibi degerlendireyik. Daa emiyetlisi, hayatımıznıñ er anınıñ qadrini bileyik. Şu qısqa ömrümiz içindeki sayılı nefeslerimizni, saip olduğımız bütün nimetlerni Yüce Rabbimizniñ rizasını qazanmaq içün masraf eteyik. Böyle mubarek kün ve gecelerniñ hayatımıznı közden keçirmemiz ve kendimizge baqmamız içün büyük bir fırsat olğanını unutmayıq. Allahu Teala şimdiden kelecek Qadir gecemizni mubarek eylesin, bizim yapqan cümle ibadetlerimizni qabul eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiy. Fekale azze ve celle min qailin muhbiran ve amiran. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 4010 grivnâdır, toplam olaraq ise 117335 grivnâdır. Allahu Teala bergen sadaqalarımıznı, qılacaq cuma namazımıznı qabul ve maqbul eylesin.